sewa fo minga ya mon pa fam fo ka diswe fo kete zak kanga bu gombo boy fo nambe kan vo ni gan kurul biyo ya wi kiso fun ku hakika na fo mi yelle da na go msaf nore tu ma ka disa si aso to ya kan do kai pasizi wala hakika da zin lai mamiel fo te be wasna venta isa yikiti ambaza ka bu ker tenga pazinye ba ila re bre ya lo telwa ntu ko pam pa ba ya te bazara betino me ta praton way de pa ba tizane da wala ka to asma ya fo sukre wala to asma fo mi l'hotel so pour ngam apoko voilà me poko mamiel fo te isa sense kanaro tay l'hotel pour mbal plan la box na wuru ngoma ti sa tinga fo yinga fo sor kom la asin tari sa ngwe su goto la yama sinanki kamala ndiki zin de l'hotel wa praton kulie ya la pok tare ay ala yakta na pama iso mam se loya aku pama iso wala hakika bay winto la gam de kanga bi pindi kin tar zoy se la frappa ni ganga bio tawi kan kufo tine fa bugus ni fo se ya se ya geze fo na ora tun ta fu zugo point tar fo fiya nere fu san le bi tar hakika ni tar fo rikir vale aya babsan gwamnati ni na tar fo rikir se bu ya bay mam pam inda ar sa ga ya bay ko ambo la boy bar boy ka kadiso basan gondo ba goma ya la zuro sin rikir fu puto la sun wawa boy bar boy ka kai kadiso hakika man kot fo bu wallahi fo bom pit pe papa halan tugun du zugi